Ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́ níbikíbi tí ẹ bá ti ń wo ìkànnì yìí, Mr. Dre Knowledge TV. Tó bá jẹ́ ìgbà àkọ́kọ́ rí tí wọ́n bá wa pàdé ní orí ayélujára, ó yá tara ṣàṣà bá wa subscribe sí orí channel wa kí o dẹ̀ follow page wa. Comment kí o dẹ̀ share ògùn tá a bá gbé sí orí fọ́nrán wa. Èyí ni sinimá tuntun aládùn tí ó fẹ́ jáde láti ọwọ́ olólùfẹ́ yín, àbúrò yín, ọmọ yín, Yétúndé Barnabas. Ẹ ṣáà ti mọ̀ pé gbogbo sinimá tí ó bá jáde láti ọwọ́ Yétúndé Barnabas àrà ọ̀tọ̀ ni. Yétúndé Barnabas ó ṣe eléyìí, ó tún fa kéèkì tí ó pe àkọlé rẹ̀ ní àga wàhálà. Àga wàhálà, Ọlọ́run má jẹ́ kí ẹ ní àga wàhálà ní ilé àti ní oko ní gbogbo ibikíbi tí a bá rìn sí. Àga wàhálà ò ní jẹ́ tiwa. Sinimá eléyìí aládùn ni tí ó bá jáde sí orí ìkànnì Yétúndé Barnabas TV. Gbogbo apálápálá rẹ̀ a máa jẹ ìgbádùn ẹ̀. Ṣàràfàdé Ọlábàdé ni ó darí sinimá eléyìí àga wàhálà. Tẹ́ bá ṣe wá ń wo àga wàhálà, ẹ má wá ṣàlàyé subscribe sí channel wa. Ẹ ṣé púpọ̀.